Hi, Armando. Ano ang mga balita diyan sa luwas na nagkakalat na ika sarong labix? Wow! Aber daw, ngunya na daw, mag-amin ka sako kung isay an nagsasabi nin totoo, ha? Are. Mag-amin ka kung si isay baga talaga ang nagsasabi sa indo nin totoo na ika sarong, bakla. Okay. So, pero, dahil ako naniniwala ka, ang taon ang ebidensya, tulong bulan na. Ay, ano ko na naman, Gum? Partubod ka magkan mga binibintang na sa kuya, eh. Ara mo, yan mga taong yan, mga, bakit mo nyo na ginibos sa buhay? Buri. Grabe na. Ang paniwalaan mo, ako, ha? Ako ang agum mo, ha? Ako ang agum mo, ako ang paniwalaan mo. Baku akong bakla o labix na yan, ha? Lintikuran na. Ay, dahil ka na mag-deny na medyo positibo ang mga bintang sa imo. Na yun garong pagbibintang sa imong ikad labix. Garong totoo. Kung bakla ako, ha? Hanapan mo sundan ng prueba. Prueba, ebidensya, katibayan na ako labix. Labix, ha? Kaya ika, Gum, sarok ka man sa mayong isip, naniniwala sa mga sabi-sabi, ha? Kung pinaniniwalaan mo ako, o sinda ang pinaniniwalaan mo, bako ako. Go! Ha? Mag-iba ka na sa inda, ha? Dahil ka magparahambog, tapuro dyan sa luwas mga chismis sa mga marites dyan, gabos na mga nagsasarabi na ikadaan labix. Pag igaong ka sa ugarong lalaking lalaki, ha? O sige, kubaw kang bakla, mahali na ako, basta patunayan mo, ha? Kubaw ka talang bakla. Okay, dahil kung bakla ka na, dahil kung ipapailing sa imo, ang laogan sa kuyang tulak. Okay, mag-iba ka na sa inda. Bakong ako ang pagparakuliton mo, naniniwala ka duman sa mga saluwas, sa mga tambay ng mga tismosang mga marites na yan, na mga gagi na ribo. Open ang pintuan ta. Open. Lumuwas ka, nadawa ka badus, lumakaw-lakaw ka duman, pag hindi ka mga tismosa. Bakong pagpara isturbon mo ako kung sa kong ginigibong ini, ha? Bako akong bakla labix, okay? Maglayas ka digdi, ha? Dahil ako nag-agum ako nang dahil lalaki ako. Lalaki, bako akong bakla, okay? O sige, paduman na ako. Magiris na ako kani, magiris na ako, ha? Dahil mo kong paristurbo kani, magiris na ako ning libas. Siguraduhan mo, patunayan mo yan, ha? Patunayan mo, ha? Ata nga ni, bako akong labix. Puyam man na. Yan, lumayas ka lang. Yan, magiris na ko. Kapasubay mga nagkain mo. Bullshit. Sige na, Gum. Ano man ako, Gum? Sige na, lumabas ka na. Ay, go. Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga.
few moments later. Totoo talaga. Totoo talaga ang nagsasabi sa Lucas. Na bakla ka talaga. Niloko mo ako, Armando. Niloko mo ako. Paano mga aking tanginiho? Di ko na ipapalig sa imong aking ini, Armando. Napatunayan ko na talagang labis ka.